des lustres d'amour, des lustres d'attente. Au cadran immobile, le temps s'est assoupi. Les aiguilles arrêtées ont été prises au piège, comme sa toile l'araignée. Pour nous aimer longtemps, longtemps, il va déjà manquer du temps. Ne me dis pas d'attendre. Ne me dis plus d'attendre. Sans toi, je suis en crépuscule. Au théâtre d'ombre. Prendre la proie pour l'ombre ou l'ombre pour la proie, quelle est la différence ? Jouer avec un mot ou avec son contraire et découvrir que leur sens est unique, quel embarras pour circuler ? Voyager pour s'enfuir avec un aller simple, pour revenir pourtant à son point de départ, qui n'a changé d'avis ? Jouer avec le feu ou se jouer de tout, est-ce très différent ? Étouffer un sanglot qui fut pris pour un rire, qui vit la différence ? Ne rien comprendre à rien est avoir tout compris. Et sur la projection d'un somptueux soleil levant s'abaissa le rideau du théâtre d'ombre sous les applaudissements du public transporté. Mais qu'avait-il compris ? La femme sur le banc. Elle est là, hors du temps, par choix ou par erreur, qui sait, absente à elle-même. Regard déteint, vidé par la désespérance, elle parle aux oiseaux. À celui qui s'approche et qu'elle ne voit pas, elle semble dire « Je suis dans un ailleurs où ne sont pas les autres. Cet ailleurs, c'est chez moi. J'y suis bien. » À ses pieds se déploie un grand tapis de feuilles que le vent, en jouant, fait bruire doucement. Et elle leur sourit. L'errant aux yeux verts. Naufragé dans sa vie, le voici qui s'avance comme un canot qui tangue, ivre sans doute, séparé en lui-même. Il passe et ne demande rien. Il vient et va dans son sillage. Son regard brouillé est très doux. Rêveur triste au long cours, fidèle à sa douleur, il ne voit pas de phare, pas de phare, pas de phare. Comment oublier ses yeux aux couleurs d'eau profonde ? Les amants. Du bout des doigts, il lit son visage en braille. Elle ferme les yeux, docile à ses caresses. Ils sont seuls sur la place, enveloppés de bruit, petits dans la rumeur et les gens qui se pressent, mais présents l'un à l'autre. De lui encore, elle se rapproche comme pour s'y mêler, et leurs bouches s'accordent en un baiser sans fin. Pour eux, le temps s'arrête, effaçant tout contour. Ils n'ont pas d'âge, et dans leur désirance, ils sont beaux simplement. Désert. Il fallait essayer de ne penser à rien, à plus rien, pour qu'en eux, peu à peu, les émotions s'effacent jusqu'au blanc absolu, sans plein ni délié, sans résonance et sans parfum. Il fallait construire un désert, le désert. Sable ondulant comme un ventre gravide, d'une haute ainsi que sein dressé, d'une ronde comme une croupe offerte, désert semé de forbes, géant phallus érigé, et de roses aux tranchantes corolles. Désert où le vent en est sculpteur, où la lumière rend fou, un désert à aimer, à aimer. Il aurait bien fallu ne plus penser à rien, à plus rien. L'échancrure. Comme une porte ouverte, l'attente, attente où je m'abîme, et l'abîme est profond. Le temps s'étire, se distend, se déchire.
Et dans cette échancrure, c'est toi que j'aperçois, dans un ciel qui s'irise, dans les creux de ma chair, et dans mes nuits de plomb inhabitées sans toi. Saurais-je t'oublier? Et comment faire alors sans me dissoudre aussi? Un sourire à Stéphanie, mon enfant. Toi à l'aplomb fragile, enfant tumultueuse, femme douce et pourtant tendre roc, abîmée dans ta chair et par le chagrin disloqué, puis dans l'amour recomposé, je t'ai rêvé scrutant le ciel et faire tienne les transparences de nacre rose de l'aube, et tes yeux souriaient. La douleur. Fou était son chagrin, mais il était muet. Déclinaison du rouge, immense déchirure, douleur inexprimable n'ayant de nom que dans sa violence. Profonde est la blessure qui n'eût été qu'un cri, hurlement à mourir, s'il n'eût fallu le taire. Mais dedans, dans son dedans à elle, où tout semble apaisé, ça n'arrête pas de pleurer, de pleurer. Bastille. Ce soir d'arc-en-ciel, un regard, le tien, qui désormais ne me laisse, enveloppement brûlant dévorant mon visage. Autour de nous des ombres, ondulante et confuse la houle de leur voix. Ce trouble, le mien par ton désir irradié, égarement délicieux où je suis nue déjà, déferlement d'images, un bonheur fou qui ne se nomme. La photo. Famille rangée sur 3 niveaux, dépliée comme un soufflet d'accordéon. Variations en dissonance et désaccord. Sourire longtemps tenu en attendant le clic. Parfait rictus. Harmonie de grincements silencieux. L'air est doux, l'air est frais, et la mariée est belle. Fragment d'une lettre d'automne. Et maintenant, qui te dira que la flaque de soleil d'hier a mis ce matin de l'or dans tes yeux? Et comment sauras-tu que la mèche allumée dans une église ombreuse brûle encore aujourd'hui, complice de nos vœux? Un frisson me parcourt, le même que jadis lorsque s'attardaient tes lèvres sur ma nuque. Ici le vent se lève et rit de la rivière. La pluie lourde et glacée fait sur la verrière un bruit de mitraille. Partout j'ai froid. J'aimerais dans mon cou ta bouche. Le rêve interrompu. Sous un petit parapluie rose, elle passait sur le pont, nue, tressautement des seins tout juste perceptibles, et hanches balancées à peine. Pluie d'été, eau moirée, pluie douce. Au bout du pont, il attendait, immobile, je crois. Elle l'aperçut et sourit, et lui, avec les yeux, il souriait de même. Mais là, le rêve s'arrêta. Paupières restées closes à rappeler le film obstinément cassé. Le soleil inondait la chambre. Le mot interdit. Des plumes et de l'encre pour dessiner des mots, et dans leurs étuis tes stylos qui voudraient bien t'écrire un mot, de ceux que les amants s'adressent, suaves et doux. Mais ils sont secs, mes stylos, de ne pouvoir plus se répandre. En les regardant, j'ai compris ce que tu voulais me dire avec ces jolis écritoires. Ils m'ont parlé d'un coquillage, écrin nacré de roi pour un crayon à 4 sous, et du regard d'un homme heureux et malheureux pourtant. Et puis, je te le promets, j'écrirai. Les chênes verts. C'est déjà l'automne, mais l'été semble revenu et la chaleur est bonne.
Il chemine. Son pas est toujours régulier, sur un sentier qui serpente et qui soudain s'enfonce dans un bosquet de chênes verts. Entre les fûts clairsemés, la terre jonchée de feuilles rousses brûlées par le soleil. Là, le chant des cigales berce le temps qui coule. Un parfum d'herbe sèche aux accents de garrigue l'enivre doucement. Il s'arrête, comme éclaboussé de souvenirs. Des images se bousculent, elles se précisent. C'est une autre fin d'été. Ils sont tous les deux, sous les mêmes arbres stridulants où la lumière ombre ce qu'elle touche. Inoubliables instants de grâce. Après l'orage, le ciel a déversé de l'eau, tellement d'eau que la nuit elle-même s'en est trouvée lavée, et l'aube ruisselante s'est dépliée vernie, heureux présage d'un jour sans tension. L'herbe mouillée a l'odeur d'un matin de tous les possibles, sa fraîcheur est grisante. Pour apaiser ma soif, c'est un puits qu'il me faut. Flash. Il pense au manteau de caresse que ses mains ont tissé partout sur elle, comme une deuxième peau. Il pense à cette nuit d'étoiles le long de la jetée, rochers battus par les vagues et eux par le chagrin. Il pense à leur jeu favori, interrompu sans bruit, assourdissant silence. Et la musique de leurs mots chante encore en lui, comme celle d'un tendre opus. Il pense qu'il aimerait rapprocher l'avenir. Pour un ray de lumière, et sous ce ciel d'encre, elle sent qu'ils se sont perdus. Le noir est si dense, la peine englue tout. La cherche-t-il encore ? Pour servir de lanterne, il faudrait emprunter au berger son étoile. Ce matin-là, la lumière dorée que filtrait la persienne avait zébré nos corps. « Laisse-moi te regarder encore, disait ta voix, pour remplir mes yeux de tes courbes et garder en mémoire tes taches de soleil. Éternité de l'instant immobilisé. J'appelle aujourd'hui le bleu de l'herbe de notre dernière montagne et les gouttelettes tremblotantes accrochées aux graminées après la pluie d'orage, scintillement admirable et fragile. Et je voudrais crier ton nom pour que l'écho me le ramène et te rappelle encore. À ne plus te voir, on dirait que mes yeux se vident. Désapprendre à rêver, je ne peux. Désapprendre à t'aimer, je ne sais. Le bout des doigts. Au fil des saisons, j'ai appris ton corps. Sur le bout des doigts, je l'ai su par cœur. Et aujourd'hui, dans la prison qu'est ton absence, les yeux fermés, sur le bout des doigts, je te sais par cœur. Je voudrais conjuguer encore à tous les temps, par tous les temps, ta peau avec la mienne. Histoire bleue. Comme certains, par choix, s'éclairent aux chandelles, que d'autres lisent l'heure à la longueur de l'ombre, je connaissais dès son réveil le temps pour la journée, en regardant ses yeux, baromètre infaillible, me raconter le ciel. Mais un matin frileux, bourrasque et noir nuage, s'y refléta l'azur où brillait un soleil. Serait-ce que le froid, le vent ou bien la pluie sont intensément bleus et qu'on ne le sait pas? La vie au château. Il est bien bon, monsieur le baron. Il est bien bon, et dans toute la baronnie, on apprécie monsieur le baron.
Chaque jour, en costume croisé, dans sa superbe auto coupée, il passe et salue de la main ses métayers toujours courbés. Mais il n'a jamais travaillé, monsieur le baron. Au casino, il joue la nuit et perd et manque l'opportunité d'extraordinaires affaires. Et jusqu'à midi, récupère dans son grand lit Napoléon. Puis il repart à l'heure du thé. Costume croisé, voiture coupée, camélia à la boutonnière. C'est l'heure d'aimer. Pourtant, le baron est troublé. Il a perdu son insouciance. Il redoute la pleine lune. La voyante lui aurait dit, sur le ton de la confidence, que sa vie tenait à un fil et que peut-être il la perdrait une nuit où plein serait l'astre. Heureusement, heureusement, un peut-être n'est pas certain. Et si un fil c'est moins que deux, c'est cependant bien davantage que plus de fil du tout. Voici ce que dans sa tête il déroule, monsieur le baron. Et si elle n'avait existé, la philosophie serait née. L'égaré. Son rêve a dépassé les frontières du rêve. Ses rêves sont délire. Il dérive. Son île, il l'a perdue et il navigue à vue, sans escale et sans oiseau pour le suivre dans son sillage. C'est un voyage dans l'errance. Cependant, il sourit parfois, les yeux voilés de larmes, à la corne de brume qui sonne dans sa tête. Sourire sans contour, telle une meurtrissure. À Nicolas de Staël. J'ai rêvé de voyages et de nuages et de bateaux. Mes bateaux étaient dans le ciel autant que sur la mer. Sur la mer, ils dansaient au port, bouquets de mâts, frissons de l'eau. Dans le ciel, ils se formaient, se déformaient au gré du vent, s'éparpillant et filochés, jusqu'à n'être plus rien qu'un souvenir ouaté. J'ai été dans des ports souvent sans embarquer, mais la nostalgie de partir, je l'ai. Pour mes voyages extravagants, je rends hommage à de Staël, à ses couleurs, à ses bateaux et à ses ciels. Écume. Comme l'étrave fend la mer, par toi je fus pourfendue et rendue si légère. Écume ourlant la vague, puis perle d'eau au goût de sel. Les prochaines marées te porteront vers moi et nous nous unirons jusqu'à notre dernier solstice. L'oiseau noir. Il y eut soudain un claquement d'ailes sourd, oscillation hésitante au bord de la falaise comme un vertige. Puis l'envol sans grâce du charognard et ce long cri rauque emplissant la montagne, déchirure obscène de l'air épais de midi. Enfin le retour au silence minéral, au pressant étouffement après l'effroi. La vitre. Le ciel était brouillé et mon humeur de même. Pluie grise et glacée s'écoulant sur la vitre, comme traînée de larmes d'un inconsolable chagrin. Puis venant d'un ailleurs que je croyais l'oubli, ta voix lointaine a murmuré « Je t'aime ». La pluie sans fin cognait encore et encore au petit écran de la vitre. Ses gouttes y crépitaient en sauts réguliers, pizzicati joyeux, rythmant la fin du jour avant de lécher le verre. Pluie battante et limpide. Je t'aime aussi. Brume. Elle mit des perles à ses oreilles, de la soie autour de son cou, et tard partit pour le rejoindre, lui son amour, ce fantôme. La brume était épaisse, elle mouilla ses cheveux et noyait le contour des choses. Elle pensait à sa bouche à lui émouvante et douce, à son sourire à peine lisible. Au bout d'un pont l'attendait-il, ou sur le parvis d'une église,
ou sur un quai le long de l'eau. Ils ne se virent. Ce fut enfin le jour et Paris resta vide. Les en passants. Souvent j'ai redouté que les en passants nous ravinent, séparés l'un de l'autre et fous d'amour sans plus pouvoir le faire, et que nous retrouvant fanés, il ne nous reste de temps que celui de nous dire adieu avant de devenir arbre, rivière ou papillon, pour une éternité obscure. Et si arbre je devenais, pour emmêler nos branches, serais-tu arbre aussi ? La correspondance. C'étaient des mots caresses, des mots de miel, de ceux qu'on lèche avec le cœur, des mots de saison dépassée, des mots d'été en plein hiver. C'étaient ses mots à lui, c'étaient ses mots à elle. Des mots de désir et de feu, des mots qui osent. C'étaient aussi des mots qu'on n'écrit pas, de ceux que par pudeur on cache, mais qui par leur parfum se laissent deviner. C'étaient parfois de petits mots de ceux qui se chuchotent et qu'on relit les yeux fermés. C'étaient leurs mots à eux, souvent recommencés et pourtant différents. Un océan de mots, année après année, tracés à l'encre bleue. Le bateau en sable. L'étoffe de mes rêves est maintenant soyeuse. Elle est légère comme nos corps après l'amour. C'est l'odeur de la pluie qui de mon sommeil ce matin m'a sortie. Parmi les châteaux forts, du moins le croyait-il, j'étais sur un bateau en sable amarré à la plage. Il était en partance. Les embruns mouillaient mon visage et le soleil dans l'eau s'enfonçait lentement. Mais comment se nommait cette étrange croisière ? Je ne sais pas, je ne sais plus. Et pourtant, à l'heure où s'enfuit la lumière, c'est bien sûr vers toi que je pars. Vézelay en décembre. Austère et sombre, elle apparaît, figée dans la lumière grise de l'hiver. L'esplanade est déserte, comme déshabillée. La foultitude d'oiseaux du printemps dernier qui pépiaient dans les arbres s'en est allée avec la chute des dernières feuilles. Des branches noires griffent un ciel bas presque blanc. Je sais, là-haut, dans ce dénuement proche du vertige, les brûlures de l'air glacé avec le vent cinglant et l'extase recommencée devant le sanctuaire, majesté de juin dorée par le soleil, quand la pierre était tiède et blonde. Aujourd'hui, en écrin de givre. Si, tu serais mon sourcier si j'étais une source. Et si j'étais un puits, tu serais puisatier. Je serais ta fontaine, et toi mon fontainier. Ta peau contre ma peau, nos nuits seraient très douces. Lorsqu'au petit matin tu me ferais l'amour, en moi tu plongerais jusqu'à la déferlante. Et le plaisir longtemps nous garderait soudés, si nous dormions ensemble. L'envie de t'aimer. Et quand ton ventre nu contre le mien s'émeut, je m'émeus à mon tour, ouvrant la vanne au fou désir de toi. Inondation exquise. 10 fois plus de doigts pour caresser ton corps serait encore trop peu. Ton sexe est somptueux, il met l'eau à mes bouches et je fonds de l'envie de t'aimer au plus profond de moi. Pourvu, pourvu. Pourvu, pourvu, pourvu que... Je priais allant te rejoindre pour que la magie d'antan opère encore. Pourquoi en avoir seulement douté ? Semblable à un incendie d'été embrasant la colline, ton premier regard m'a mise en feu. Notre désir fut immense, et l'amour intense et joyeux. Le lendemain, loin de toi, il me restait ton souffle sur la nuque, et mon ventre en manque du tien.
Tu es ma faiblesse et ma force, aujourd'hui je le sais. Je sais aussi que pour toi je suis femme et que les ans ne nous ont pas changés. Tu me disais, tu m'appelais ton herbe folle, et folle de toi je l'étais. Et puis une herbe de muraille ployée sous un frisson de vent me semblait si jolie. Tu me disais que ma plus belle robe, c'était ma peau nue. Fragile, sans atour, j'essayais de te croire. Tu m'écrivais « Je te dévorationne ». Et moi j'imaginais tes dents de loup me dévorant tout entière, et de plaisir je riais d'être par toi croquée. Je t'aimais tant, non pas à en mourir, mais à en vivre éperdument. Pourquoi ? À l'heure où le ciel dessine ses constellations, je me souviens des chemins tracés par tes doigts sur mon corps, de doux enveloppements par tes mains, de ta bouche sur la mienne et de tes mots d'amour. Cette nuit encore, il va me falloir naviguer sans toi dans les brumes du sommeil. Au matin, tu seras à mes côtés, absent mais étrangement présent, puisqu'en fermant les yeux, je saurai que tu m'aimes. Pourquoi être si loin alors qu'on est si proche ? Une nuit. Et voici que tes mains en coupe ont accueilli mes seins, et que ton ventre chaud a épousé mes reins. Le ciel est plein d'étoiles et la nuit est glacée. Tu es mon complément, et moi je suis le tien. Couple d'oiseaux frileux blottis l'un contre l'autre. Le sommeil va nous prendre, apaisés et heureux. Par ton regard admiré, tu me fais belle et désirable. Et toi, mon amour, tendre plongeur en mes profondeurs secrètes, superbement tu es tendu vers moi. Magie qui se répète et me fascine. Pour t'accueillir s'ouvrent mes portes, et il sourd de moi une rivière douce. Tes yeux sourient, et ce que t'est ta bouche, eux me le disent. Femme fleur, à m'émouvoir, à mettre sur mes cils des perles de lumière et faire briller mes yeux de ton désir immense. Magnifique en ta virilité triomphante, tu t'offres à moi, ta désirante. Pour toi je deviens eau et feu et femme et fleur. Le temps pour nous s'arrête, tout est caresse et nous nous embrasons. Le secret. Plus tard, il se retrouve plein de désir lorsqu'il se noie dans le regard de l'autre, des caresses au bout des doigts. Eux passent dans le temps et le temps doucement les marque. Il lui dit qu'elle est sa douce. Il est son amant merveilleux, mais elle le tait comme un exquis secret. Ils vont s'aimer avec grâce, exploration voluptueuse de continents à découvrir sans cesse. Et leur amour fait chatoyer leur vie. Les fils de soie. Entre mes doigts, j'ai lissé de longs fils de soie. C'était voluptueux, je te l'ai déjà dit. Toi, tu jouais de drôles de gammes sur un clavier muet. L'air était dans ta tête, et nous étions bien accordés. Il pleuvait doucement, petit crachin d'été, et pourtant le soleil s'élevait souvent avec majesté. C'était somptueux, je te l'ai déjà dit. Nous fantasmions tous deux, le train pourrait partir sans toi. Mais nous n'avons rien dit et il t'a emporté. Ce soir, sur l'écran de mes rêves, dans un stridulement de cigale, apparaîtra ce nank. J'irai t'y retrouver. Tu es à l'heure. Tu es à l'heure. 1 heure pour une rencontre sans montre à nos poignets, mais qui toujours convient, qui conviendra. Tu es mon attente et ma surprise, et de toi mon désir est grand.
Sonate d'automne. Sur cette photo un peu grise en lumière de novembre, tes yeux te racontent, homme accompli. Et je pense à toi qui m'envahis entière, à notre complicité dans nos silences, nos regards et nos rires, à nos corps bien accordés qui s'aiment. Vibration folle d'une sonate d'automne, fougueuse et tendre, douce et passionnée. Feu crépitant qui ne s'éteindra pas. Un chant d'amour. La nuit va s'effaçant, et dans les lueurs de l'aube, nos corps, une fois encore, se sont épousés. Je t'ai fait victorieux et tu m'as faite triomphante. Comme un écho, j'ai crié ma jouissance. Qui a cru qu'il s'agissait d'une bataille? Tu es encore dans moi, dans moi, dans moi. Je suis remplie de toi. Notre lit est un chant d'amour, ô mon amant, mon amour. Célébration. Mot aiguisé comme un cri, soyeux comme la joue d'un enfant, gourmand comme un baiser d'amant, image de désir comme pierre polie par l'eau et par le vent, mot ample comme la mer, image à fleur de vague et mot à fleur de peau, fascination de l'image et magie du verbe. Dans la jubilation, ils se sont rencontrés pour célébrer la vie. Vitrail. Je me souviens de ce vitrail, de partout ruisselait le miel. Miel doré, miel ambré, comme sur la tartine d'un merveilleux goûter. Dans la pénombre d'une petite église de campagne, une main appliquée jouait sur un harmonium antique une suite de Bach presque émouvante. On approchait des 17 heures. Des vaches, mamelles pleines, regagnaient les tables par l'unique rue du village. Te souviens-tu? C'était à Haye-les-Roses, je crois. Nous étions à la fin de l'été. La lumière était douce et nous nous aimions tant. J'ai froid. Tu n'es plus là et j'ai froid. Je t'attends la nuit dans mes rêves et le jour dans mes divagations. Toujours je t'attends. Toujours. Viens me réchauffer, me serrer contre toi. Ton souffle chaud sur mon cou fera fondre le seul vêtement de givre qui me sert de parure. Viens me réchauffer, me serrer contre toi, emporter le chagrin causé par ton absence. Il est si lourd à vivre.